Bato, bato, pa, gato, maniok. Sa sé manz gato maniok. Bonbon banane. É sèrtin in ti pé piman dedan kan i manz in ti pé. Bonbon piman. Oté, zot i koné bonpé zafèr, madam la aprann sa. Hein ? Zot i fine répété. Si, si, madam. Si, si, madam. Kisa i yèm bonbon ? Tousa. Kisa i yèm bonbon piman ? Avèk piman, avèk piman. Bonpé piman. Alor, kan nou di kréol, in spor ke sé vréman kréol, si mi di azot mo, èske zot i koné moring ? Moring, zot i koné pa ? Alor, moring, Ah, ben, zot va konèt. Kriké. Sé in spor.